Ndikulandilena balokondedwa ku lingalilo la masana alelo, masana apa 27 January 2022. Okondedwa masana alelo siku namba 10 tidzakhalabe tikupitiriza kuphunzira pa mutu omwe uja onena kuti kukhala munthu oyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Masana alelo ndi phunziro namba 12 limene lichokera pa Genesis 45 ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 11. Mawu a Mulungu mchichawo cha lero akuti, tsono Yosefe sanathenso kuwugwira mtima kuti asalire pamaso pa antchito ake, ndipo anafuwula kuti aliyense achoke pamaso panga. Motero panalibe wina aliyense pamene Yosefe anadziulula kwa abale wake, ndipo analira mokweza mwakuti Aigupto anamva. Onse aku nyumba ya Farao anamvanso za zimenezi. Yosefe anati kwa abale wake, ine ndine Yosefe, kodi abambo wanga akanali ndi moyo? Koma abale wake sanathe kumuyankha chifukwa anali ndi mantha kwambiri pamaso pake. Kwa Yosefe anati kwa abale wake, sendelani pafupi nane. Atasendera iye anati, ine ndine m'bale wanu Yosefe amene munamugulitsa ku Igupto. Ndipo tsopano musawawidwe mtima kapena kudzipsera mtima chifukwa choti munandigulitsa ine kuno, popeza Mulungu ananditsogoza ine kuti adzapulumutse miyoyo yanu. Kwa zaka ziwiri tsopano kwakhala kuli njala m'dziko muno, ndipo kwa zaka zisanu zikubwerazi anthu sadzalima kapena kukolola. Koma Mulungu ananditsogoza kuti adzakusungeni ndi moyo ndi kuti mudzakhale ndi zidzukulu pa dziko lapansi. Motero si inu amene munanditumiza kuno koma Mulungu. Iye anandisandutsa kukhala nduna yayikulu ya Farao, ndipo zonse za mnyumba mwake zili m'manja mwangamu. Komanso amene akulamulira dziko lonse la Igupto ndi ine. Tsono fulumirani mubwerere kwa abambo wanga ndi kukawawuza kuti mwana wanu Yosefe akuti, Mulungu anandisandutsa kukhala mbuye wa dziko lonse la Igupto. Ndiye bwerani kuno musachedwe, ndipo inu, ana wanu, zidzukulu zanu pamodzi ndi nkhosa ndi ng'ombe zanu ndi antchito anu amene muli nawo muzidzakhala m'dziko la Goseni pafupi ndi ine. Ine ndidzakupatsani zakudya kumeneko chifukwa zaka zisanu za njala zikubwera ndithu. Kupanda kutero inu ndi mabanja wanu pamodzi ndi anthu anu onse mudzasowa chakudya. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tinafunika titalingalira mozama kunena kuti m'moyowu muzikhala osamalitsa ndi zimene mumachitira ena komanso zimene mumawalankhulira anthu ena. Muzikhala osamalitsa kwambiri ndi khalidwe lanu. Musamangoti zizi zakoma. Mukakhala pamwamba musamatukwane pansi chifukwa ukagwa umakagwa pansi pomwepo. Ukakhala pamsana pa njovu usamati kunja kulibe mame popeza mame sakukufikira. Ukatsikapo pamene umadziwa kuti pansi pali chiyani. Mukakhala pabwino mukaona anthu ena, kasamalitsani khalidwe lanu, kasamalitsani ndi zimene mumayankhulira anthu ena. Dzikoli limatembenuka kulimawa. Nkutheka anthu ena amene inuyo mukuwayankhulira chipongwe, nkutheka amene mukuwachitira za chipongwe lero, amenewo ali ndi vumbulutso lapaderadera la Mulungu. Amenewo ali ndi maloto apaderadera amene Mulungu adawapatsa, amene inu simungaletse, sizingatheke, amene inu simungayimitse, sizingatheke. Musamangoti uyu ndi munthu, uyu sakuoneka bwino, uyu ali pasi panga. Ali pasi panu lero, koma nkutheka mwina mawa amene mukumunyozayo ndi amene adzakhala bwana wanu. Machitachita anu alelowa mudzalakalaka musadakawachite. Machitachita anu alelowa mudzadzipsera mtima kuti ndikadadziwa sindikadachita. That's why zisadachitike kapena mwangoziyamba kumene mmati kuchenjezeni. Kasamalitsani ndi zimene mmayankhula. Osamangobwetuluka pakamwa panu kumanyoza wina aliyense, yeti ena amene ali pasi panu lero lino ndi abwana banu amene aja. Tsiku lawo lifika mudzapatsa ulemu. Ameni. Okondedwa, mudziwe kuti tsiku lidzabwera ndithu
limene mudzakumana nacho chilungamo cha machitidwe anu maso ndi maso. Zimene mukuchitira anthu enazi zidzakubwererani tsiku lina, kaya zabwino kaya zoyipa. Nkhanza zanu zalerozi idzakhala misonzi yanu ya mawa imeneyi. Kulalata kwanu kwa leroku kudzakhala kupusa kwanu dzuwa la chilungamo likadzaoneka. Chonde khalani ndi khalidwe loopa Mulungu mu zochita zanu. Ameni. Khalani ndi khalidwe labwino. Tsiku likubwera ndithu limene inuyo zimene mukuchita lerozi mudzakumana nazo pamawa. Choonadi cha machitidwe anu kuti mukulakwa mudzakumana nacho ndithu tsiku lina maso ndi maso, simudzachithawa ndipo sizidzalephereka. Nkhanza mukuchitira anthu enazi leroli mudzalira nazo misonzi izi kuti ndikadadziwa sindikadamuchitira choyipa ameneyi. Ndithandizika bwanji mnyengo yotere? Nthawi imeneyo ali pasi panga iye alibe mphamvu, ndidamuchitira chipongwe ameneyi, ndidamusautsa ameneyi, ndidamusowetsa mtendere ameneyi. Lero lino ulamuliro li m'dzanja lake. Nditani kodi? Kulalata kwanu kwa leroku kudzakuonetsani kuti ndinu munthu wopusa pamawa. Mudzafuna kubweza mawu amene mudayankhula kale koma sadzatheka kubwerera. Ndi chifukwa chake ndikukulangizani masana alero kuti mukhale munthu osamalitsa. Kusamala kwabwino ndi chani? Kuyenda ndi Mulungu nthawi zonse ndi kuchita zolungama pamaso pake. Kumeneku ndiye kusamala. Khalidwe labwino limene munthu anafunika adzikhala ndiye khalidwe loopa Mulungu, khalidwe loyenda ndi Mulungu ndi kumachita zolungama kwa wina aliyense nthawi zonse, khalidwe lolemekeza kumwamba, khalidwe limene liwonetsera kuti mumamudziwa Ambuye ndipo mumamuopa ndipo mumakondwera kukhala pansi pa ulamuliro wake. Ameni. Mawu ametawerengawa, Yosefe atatha kuwayesa azibale wake ndi njira zingapo, idafika nthawi yakuti adziulule kwa abale wake. Adalira misonzi Yosefe ataona kuti abale wake akumugwadira, akumpatsa ulemu, koma sakumudziwa kuti ndi Yosefe yayi. Adadzimvera chisoni. Mmati mungatani ino abale wanga, mudangondizunza pachabe. Mukadati mwamva maloto aja nkundilimbikitsa, sindikanafika pa mtundu uwu, sindafika pa mzatu umenewu womafika mpaka pomayesana kuti tionekaye kuti wodi mudasintha kapena chifukwa timati ndikapena no abale wanga. Musamangokhulupirirapo wina aliyense yayi. Ayi ndithu. Musamangopereka mtima wanu kwa aliyense. Mudzikhala kuti mwakhutitsidwa. Pamene Yosefe amafuna kuyamba sobale ndi abale wake amene padzana adamuchita chipongwe, sadangofuna kungodziperekamo ayi. Ndipo ndinene alipo anthu ena pano amene adanamiza wena kuti ayi ineyo ndasinthika mtima, bwanji banja tibwerera nenso, ayi bwanji pantchito palembensoni ndikuoneka ngati ndasintha ineyo. Anthu innocently adadziperekaso akuti wasintha, akuti aleka, koma panopa ndewesi akudzifunsa kuti ndikadadziwa mwina singadamuvomeranso mkulu amene, ndikadadziwa singadamulembanso ntchito amene, ndikadadziwa singadampatsanso ntchito. Panopa ndiye waononga zambiri zochitika. Musamangodzipereka kwa munthu amene ali katchali. Mufufuze kodi moyo wakedi udasinthika, kodi machitachita ake adaphunzirapo kanthu padzana paja. Chifukwa timati ndikambenanu mawu oyankhulidwa sinthawi zonse amapanga reflect chimene chili mu mtima munthu ayi. Alipo ine ndakatchala abale wanga amayankhula bwino kwambiri zinthu, akamayankhula anga angelo, koma ndi akatchali anthu oyipa mmambala fiti zenizeni zimene zikuzunza miyoyo ya anthu ena. Yosefe sadangoudziulula msanga, adafuna atapeza kodi panopa amakhala bwanji, poti akukhalabe ndi mng'ono wanga Benjamin, akukhala bwanji moyo wawo. Kodi ubale amaupanga value, kodi umodzi amaupanga value, kodi adaphunzirapo kanthu pazija adandichitira ine. Atawaona kuti ayi ndithu akupanga na defend, sakufanikiraso zakale zija, adadziulula Yosefe. Koma kuti pakudziulula pake Yosefe akulira misonzi. Mudachitilanja abale wanga? Andikulira kumene Yosefe amalira kukupanga reflect zinthu zingapo. Number 1, akumva chisoni kuti makosa nawa adafuna kulimbana ndi Ambuye koma sadatheke. Maganizo awo akuti akhoza kusintha chimene Mulungu adanena zidakanika. Yosefe ndi olamula basi.
chidamukhudza mumtima. Chachiwiri, adamuchitira choyipa, anali ndi mphamvu tsopano yakuti akhoza kubwezera, anali ndi mphamvu yoti akhoza kuwazunza mmene angathere. After all, sakumudziwanso kuti ndi Yosefe. Unali mwayi waukulu woti awabandulira amenewa, awakhaulitsira amenewa. Ani iwobweza kungoti munthu wina wake wankhanza ku Igupto adalikira chopweteka ichi osamudziwa kuti ndi m'bale wawo ayi. Adalira misonzi kuwakhululukira ndi kuwauza mawu, akuluakulu, ineyo ndine m'bale wanu Yosefe. Yosefe ke uti uja tidamuyika mudzenje lero ndabwana, uja tidamumenya lero ndabwana, uja tidamugulitsa lero ndabwana, kuti ndineyo ndili ndi moyo, ndine bwana wakuno, ndine m'bale wanu Yosefe. Mawu amene wokondedwa sudali uthenga wabwino kwa abale wake ayi. Chifukwa chiyani? Udawakumbutsa zonse adakhala akumuchitira. Ndiye mumtima mwawo munadzadza mantha kuti ndiye kuti nthawi yakwana yazija tidamuchitira kuti na Yesu atibwezere motere. Adakhala naye bwinobwino Yosefe. Mawu akuti ndine Yosefe m'bale wanu adafuna kuti akhale mawu abwino kuti zikomo. Ndiye kuti kugula tirigu kuja kwaphweka, m'bale wathu Yosefe ndiye olamulira, ife tayiphula taboleza zayenda, koma sudali uthenga wabwino ayi. Chifukwa chiyani? Akukumana ndi nyengo imene adayitaya kalekale. Akukumana ndi nyengo ija Yosefe ali ndi zaka 17, pamene adamuzunza, pamene adamuyankhula mwamwano, pamene adamupondereza. Tsopano Yosefe ndolamulira. Ndi akuwauza mawu, ine ndine Yosefe m'bale wanu. Senderani pafupi okondedwa. Okondedwa adachita mantha akulu, adachita mantha akulu. Ndimati ndikulangizeni masana alero, mukamakhala molakwika ndi wanthu nkumakira chipongwe, kuwazindikira ali pena kudza kuopsani. Chifukwa mudzakumbukira zimene mukuchitazi. Mwano mukuugeya lero mudzaukumbuka, ndipo mudzalakalaka kuti ndikadadziwa sibwezi ntachita zimene zija. Nkwabwino kuyenda ndi Ambuye ndi kuchita zolungama nthawi zonse. Wena amene mumaona ngati oponda pake nkutheka lero lino akhala kutsogolo kwanu. Dziko lumperete akati about 10 omalizira ndi amakhala kutsogolo kumazindikira za chimenechi. Atadzulula Yosefe, ndine m'bale wanu, sichidakomere, chidapatsa mantha, adapwetekedwa mu mtima. Andi Yosefe akuwauza, tisenderani pafupi, ine ndine Yosefe, bambo wanga ali bwanji, bambo wanga ali bwanji. Musapweteke mtima, musadzipsere mtima nokha, sindinu mudantumiza kuno, koma ndi Ambuye. Yamvetserani, ndiye kuti kuulula kwake Yosefe kuti ndine m'bale wanu kudawapatsa mantha choyambirira. Adachita mantha chifukwa chiyani? Ndi olakwa anthuwa, adamchira ndi chipongwe anthuwa, adamuzunza anthuwa, ndipo adafune kuti abwezeredwe malingana nkuchita kwawo kwa zinthu. Koma Yosefe akuonetsa kuti sindili choncho. Number 2, choyipa chimene abale wake adachita, ataona kuti lero Yosefe aja ndi otsogolera dziko, chidapanga kuti adzipweteke mu mtima, amve kupweteka. Tidalakwa. Mukudziwa chani? Alipo ena ake adalakwa, malo moti angopepesa zinthu zambe kuyenda, ali bize kudzizunza nkudzipsera mtima. Iliso si yankho, ukuso nkupanda zero. Abale ake a Yosefe adadzipsera mtima, kuyamba kudzikwenya okhaokha. Ndachitiranji zimene zidachitika kale, simungabweze yani, zili ngati madzi akatayika salolekanso. Ni Yosefe akuwaletsa, musapweteke mtima wanu, musadzipserenso mtima nokha ayi. Kumvetsa kwanga kwa izi tsopano nkuonena kuti ngakhale inu mudandichita nkhanza ndi kundigulitsa, ndapeza idali njira ya Mulungu yondikwezera kutsogolo. Moti ndidabwera kuno kuti ndidzapulumutsa miyoyo yanu, ndi Ambuye amene adanditsogoza. Ngakhale Yosefe amayankhula mawu amenewo, koma mwa abale wake munali ukali waukulu. Tidalakwa. Ndikifika nena mawu, mukulalata lero lino, mukunyoza lero lino, simukusamala zawe na lero lino, simukudziwanso kuti mawa lidzabala chiyani. Chipongwe mukuwachita anthuchi, mawa otsogola adzakhala iwowo, mudzamva bwanji? Nanunso mukalamba mudzafuna wena akuthandizireni, nanunso mukupita komweko mudzafuna wena akuthandizireni. Okondedwa ndimati ndikuchenjezeni, nthawi ikakhala yako munthu
ukakhala kuti iweyo ndi amene uli ndi ulamuliro ndi kuthandiza pena mpena, kapena iweyo ndi ameneno ukhoza kuchititsa kena kakachitike, ndimati ndikudandaulireni masana alero muzisamalitsa ndi kukhala bwino ndi wanthu, chifukwa kudzera mchimenechi zidzakupangitsani kukhala munthu wabwino kutsogolo kapena munthu woyipa. Kudzera mchimenechi wanthu adzakulemekezani kapena adzakunyozani pamawa. Kudzera mchimenechi mudzakondwera kapena mudzadzipsera mtima ndi kuchita mantha pamawa. Khala nosamalitsa. Adakati kuti azibale wake a Yosefe amakhala naye bwinobwino Yosefe, ndipo zimayenda bwinobwino mu nthawi yotereyi bwezi ili nthawi yakuti anjoye asangalale popeza amva uthenga wabwino kuti Yosefe m'bale wawo ndi olamulira. Koma chifukwa chonena kuti adamuchita chipongwe padzana, adamupsera mtima namuchita zoyipa padzana, uthenga ndi kuti Yosefe ngolamulira udawawopsa ndi kuwapatsa mantha. Ena mukuwazunzawa mudzachita nawo mantha kuti bafikire, mudzadzibisa kuti mudzulule kuti mumawadziwa chifukwa chakulinga padzana. Andi mwatsokanso iwowo ndi amene amakuzindikirani msanga, mwatsokanso ofunika kuthandiza moyo wanu adzakhala iwowo. Mudzachita manyazi kwambiri zedi. Ndichifukwa kupewa ndi kwabwino, ndichifukwa ndikukuphunzitsani kuti muyende ndi Mulungu ndi kukhala naye nthawi zonse. Mudzichita zolungama nthawi zonse zimathandiza. Adakati awo achita zolungama bwezi moyo wawo uli moyo wabwino, bwezi akukondwera, bwezi zili zopambana. Koma chifukwa cha mtima cha nkhwidzi chosafuna kuti wena zayendere, chomalimbana ndi moyo wanzawo, atayiwala kuti kuli mawa. Yosefe adadziulula, adadzipsera mtima, ndipo adapwetekedwa mtima kwambiri. Uthenga wa lero ukukupewetsani kuti nanunso mungadzadzipweteke mtima. Khalani ndi ubale ndi wanthu, avomerezeni anzanu kuti ali choncho. Simunyenyekanso mukavomereza ndi kuwapanga sapoti ayi. Mukupewa minyozo ya mawa, ndipo mukusamala kutsogolo. Ndimati ndikambe nanu, mukamakhala moyo uno mudzisamalanso kutsogolo. Maubale amene timapangawa nkutega ana wathu abale wathu adzapindula nazo zimenezi. Mbale wina adandiuzapo ine amene bambo wake adatisiya, koma adandiuza mawu kunena kuti abusa, chuma china abale wathu adakwanitsa kutenga, koma chuma chimene sadathe kutenga abale wathu ndi maubale amene abambo wathu adasiya. Maubale amenewo adapangitsa kuti ife tipite patsogolo. Maubale amenewo adapangitsa kuti ife tiphunzire sukulu. Maubale amene adapangitsa kuti ife tione zabwino zambiri zimene adatipatsa. Ndipo ndikambena okondedwa, mukamachita zinthu muziona koso kutsogolo. Mukamangochita zinthu kuti ili ndi zalero lokha mudzavutika, ndipo palibe kena kalikonse kamene kadzakupindulirani. Moyo wanu ukhazikike pakuyang'ananso kutsogolo. Abale wake a Yosefe sadaganize, sadasamale zakutsogolo. Mwaichi kudziulula kwa Yosefe kunali chipweteko. Yosefe okondedwa adakwezedwa, Yosefe ali patali, Yosefe alolamulira, Yosefe ali abwana. Sakadachitiranso mwina, nyengo idawapanikiza. Ameni. Okondedwa chachitatu, Yosefe akuwapatsa ntchito yayikulu kwambiri zedi komanso yowawa. Akuti mubwerere mukawauza abambo wanga kuti mwana wanu Yosefe ali ndi moyo, ndipo ndi amene ali nduna yayikulu ku Igupto. Ndipo inuyo bambo wanga, nyama zanu, ana wanu, antchito wanu, mubwere ndidzakupatsani pokhala muzidzadya, chifukwa kunjaku njala ikadapirira kwa zaka 5. Mukawauza bambo wanga ine ndili moyo ndipo ndilipo. Okondedwa, bodza limene adanama muzaka zingapo zapitazo zonena kuti Yosefe wadyedwa, akukumana nawonso apapa akapange reverse zimene adalakwitsa padzana. Ameni. Mabodza onse mudanamawo alusa adati adakalipo, tsiku likubwera mudzakumana nawo. Anthu adzadziwa kuti mumanama, anthu adzadziwa kuti inuyo mumango wapusitsa. Tsiku lina mudzakumana nazo, ndipo odzapanga reverse sadzakaso winayi mudzakhala inu, ndipo kudzadziwika kuti ndinu munthu wopusa, ndinu munthu wachinyengo, ndinu munthu wabodza, zidzadziwika. Yosefe akuwatuma, pitani mukawauze bambo wanga ndili bwino, ndi moyo, ndine wamphamvu, ndine olamulira. Funso langa akamba bwanji?
akatani adawaona bambo wawo akulira, adawaona bambo wawo akusautsidwa, atawanamiza kuti Yosefe wadyedwa ndi chimbalangondo. Tsopano aukapanga reverse wokha. Okondedwa, idali nyengo yopweteka, tikadadziwa sibwezi lanama. Taonani bambo wathu akatidziwa kuti ifeyo ndife anthu oyipa kwambiri zedi. Akanene kuti chana baba pepani, mukumbuka paja mzaka zapitazo tidanena kuti Yosefe wadyedwa. Timati tinene pano sizoona, tidamugulitsa ife. Chifukwa akakana mamwe mtundu wina uliwonse, Yosefe akafotokozera bambo wake chimene chidachitika. Ndekuti anafunika akanene wokha chilungamo. Kumene kunde kulapa kwenikweni. Andadakana kuti hayi basi ifeyo sitibwerako kunoku. Ikati ikapha ndi njala kaya. Ndipo Yosefe akunena mawu kuti ngati mukusimubwera atunde kuti no inuyo mukafa ndi njala. Chifukwa njala ayi ikadapitida kwa zaka 5 zikubwerazo. Adali opanikizika Yosefe ngolamulira, adali opanikizika njala iliko kudziwa kuno. Mwayi umene Yosefe andawapatsa kuti mubwere ndipo mudzakhala ku Goseni, umalira kuti akalape kwa bambo wawo, akapange reverse bodza ni madana amakalekale. Mwayi umene umalira kuti iwo adzichepetse, avomere kutsatira mawena aliwonse amene Yosefe awauze. Avomereza Yosefe ndolamulira, ndi amene atisunge tsopano kukwaniritsidwa kwa maloto kucha. Imati ndikuzona mbale wanga, zilipo zina moyo wanu zimene sizingakonzeke kufika na inuyo mudalapa maona mtima. Mudazikonza nokha, munene mawu ndidalakwitsa ndine, munene mawu sindidzachitanso, ndipo muyambe kutsatira zimene mawu a Mulungu akunena maona mtima. Pamenepo pamene mukhoza kupeza mpumulo. Awa adakakana kusakanena kwa abambo awo nkukalapa, adakakana kubwera ku Goseni akadafa ndi njala. Alipo anthu ambiri ndikuyankhula pano akuzunzika, kudzivuta, adakali kumudzi chifukwa chokana kupepesa. Mupusa achimwene, kapepeseni zikutha. Mudachita ndinu, mudalakwa ndinu, simudakhoze mama, chemwa simudakhoze, ndinu amene mudaononga zinthu. Chonde musakwilenso mtima, mukakula mtima mupitabe kuvutika, lapani, pepesani ziyenda. Nchimodzi nzimwe ya Zambuye zimene zizi. Kwa wonse amene amakulabe mtima ali mu uchimo sakhululukidwa, koma ukhawa amene akhoza kuvomera tchimo lawo ndi kulilapa, ndi amene Mulungu amawalandira. Uthenga wa lero kuthandizeni kuchita zinthu zanu mosamala, pakudziwa kuti chaona mzako chapita mawa chili pa iwe, pakudziwa kuti chimene chati chubwi m'madzi ndi kuchita kapakapa sichidaoloke, dikira kaye chikaoloka mpamene dzili ndadala, koma chati chubwi mbale chikhoza kubwereka. Usafulumire kuyemo phazi, ukhoza kulumidwa. Abeni ndikuthandizana abale wanga, dziwani kuti mawa, dziwani dziko lilozungulira. Izi muchita lero anthu, mawa wena akhoza itaso inunso, khana osamala. Okondedwa abale aka Yosefe adapusatu, wamba adapita kalapa kwa bambo wawo, ukaonjezera ukali kwa bambo wawo. Mopusa ndithu adabwera kukhala ku Goseni, adakachita chiyani? Popezana alibenso kuthekera kwina kulikonse, Yosefe wakhalabe olamulira. Akadakhala naye bwino, sakadapwerekedwa mtima, sakadadutsa mosemu ayi. Akudutsa mosemu chifukwa cha mtima wawo woyipa ndi wankhanza. Musakhale inu otero abale wanga. Ngati nkutheka monga mukhoza, khalani ndi mtendere ndi anthu onse. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Pamene mulingane mozama za mawu amene mwasana lero. Ameni.